Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Mor 40 lak Ruáingga mozlum, ulamaye keram ól, mastor ól, mor dustó ahbab ól, onora beggúnore Allah Rabbul Alamine sóhi salamot hefzo amanot raikké buli acá ummid gorómor. Alhamdulillah, Allah Rabbul Alamine moreyó sóhi salamot hefzo amanot raikké. Aziya 19 tarík, 12 mac, 2021, hás gorí ekkán zoruriya hotá loiyóre onorar muntu házir óiyum. Añí Muhizur Rahman. Tóile e manúiccúar nam óiye de, sóhi nam óiye de Nobi Huson. Ibár nokoli nam diyóre sole Zahid hoiyóre. Ibár Arkanor thíkana óiye de Busidong elaka. Ibá ehón táke de Mousuni Noyapara kemp, 26 nombor bollok, ei bollokor mazé táke. Tóile e manúiccúar hañsé kessú héndilla NGO sónstá ókkole aró héndilla bibinno dóronor modot sodot goré de, researchman ókkole ibár hañsé kessú mozlum Bormá sorkaror jenosaid hái aiccé de, héndilla baf bái aindólla, maa boin aindólla, kessú dabai ocúd de, hé dabai ocúd héndin mozlum baf bái aindólla no diyóre, kessú hítat hás afona maincóre diyóre héndin sóbi edde vidiyo gorí itarare foóñsai de. Ar kessú héndilla zennún niki sóntoras ókkol asé, Salbagan, Mousuni, hé sóntoras ókkol asé, inore de fele, ar kessú te nize estemal goré, dabai ocúd goré, ar kessú te besiyóre hái fele. Yar baade zaiyóre itare aró héndilla bibinno dóronor sónstá ókkole héndilla malfottori, háiddo gaira itar hañsé de, héndinó ite hítar afona maincóre diyóre, ar kessú híte besiyóre hái fele. Aró héndilla bibinno dóronor thiañ foicá saájjo modot goré de, héndilla maincé itar hañsé thiañ foicá diyé de óile, itaró héndin hítar afona afona maincóre diyaró ar bakigún te nize hái fele. Toi ite aró héndilla, e héndilla cis besi besi aró thiañ foicá fade héndilla aró. Héndilla hoccá hoccá sára sára maiyafuain ókkol ite beci beci zulum ókkol héndilla estemal goré de, yiáno saf gorí zana giyé. Tóile ite héndilla zennún afona afona maincóre de buli hoóir, e hé manúic hínor zerfuaindóre ite hondilla gorí estemal ókkol goré de, e hínor bóinaindóre hondilla gorí estemal goré de. Inor vidiyo ókkol ar sóbi ókkol añárar hañsé diyé, hítar héndilla afona, hítar best friend ókkole añárar hañsé híte hondilla gorí ayaci kúci goré de hínore. Héndilla vidiyo gaira añárar hañsé foóñsaiye. Te hás gorí maincé ere kuwassan goré de, itar hañsé héndilla zedún NGO sónstá ókkol ar bibinno dóronor researchman ókkole itar hañsé héndilla mozlum baf bái aindólla saájjo modot goré de héndin itar hañsé no dibálla maincé hás gorí ere kuwassan gorér, itar hañsé diyé de óile añára no fai. Híte héndin besiyóre hái fele, ar kessú híte héndilla nize estemal gorí fare de, héndilla maincór hañsé de de, héndilla bura buri ókkolore, ar héndilla gorib ganda maincóre no de. Yián maincé zaheri baheri hoi no fare de. Ite aró zennúa Salman Shah guruf gorí hoó sóntorasor, Salbaganor. Ibár loiyóre lin asé de híanolla, ibár manúic de híanolla. Maincé zaheri baheri hoi no fare. Tóile ite fulan estar kemor mazé galot de meli no fare. Zennúa uggúa Zuhur Alomor bagan buli hoó, Mousuni geçor mukóttu goliyar uore. E Zuhur Alomor baganor mazé zedún notun Ruáingga 2017 salor mazé aiccé de, E bagan yá uggwá mazé itar sodda fai, itar hókumot ókkol, mone hoó de héndilla ite Ruáingga musulman híinoré sola gori hoór. Toi aró zaga híinor mazé ite bisar asar goré, hítar héndilla apna manúic asé de híinoré bisaror mazé ite gunda ókkolor, sontoras ókkolor bol deháiyoré, hítararé zitai de, musulman ókkoloré aró héndilla hoçai de, sóiyi bisar no goré gori hoór. Aró hás gorí itar sóiyi wife zennú asé, ibáyó bicí perecani hálotor mazé, ocántir hálotor mazé asé gori hoór. Itar apna héndilla maincé yiáno sáf gorí añáráre riport diyé. Kiyá héen hoilé ite góror mazé cómot no de, héndilla noya rifuzi ókkol aiccé de, iínor hañsé, tar noya rifuzi héndilla begairot manúic ókkol asé hoódde, itaré zer bóin ókkol lagai de de, héndilla maincór hañsé ite cómot ókkol hára gori hoór. Toi aró manúic híinor sóbi ogairayó añárar hañsé diyé. Te héndilla ite hoó maiyafua estemal gorédde, iínor sóbi ókkol ar vidiyo ókkol añárar hañsé diyé de asé. Te hás gorí vidiyo edde sóbi hín itar diya no zaibo, muntún diya zaibo. Ar hás gorí Bangladec sorkaror edde héndilla Ruáingga mozlumolla babot de activist báiyain ókkol asó, onora zoldi tú zoldi e manúiccár foron action loiba buli acá gorír buli hoór. Ar hás gorí Bangladec sorkare e manúiccáre foron zoldi tú zoldi onora e manúiccár action loiba buli acá gorír. Ar héndilla e manúiccáre zedún niki NGO sónstá ókkol, héndilla bibinno dóronor resettlement ókkole sáajjo modot gorédde endilla e manúiccár hañsé no goríba buli acá gorír. Te itar aró sóiyi tahkik gorí gorí ite héndilla héndilla ham ókkol gorédde, iínor riport ókkol onorare muntú aiyédde speech or mazé diya zaibo, onora entezarot tákiba. Ar e voice án onora beggúne share goríba. Ar fosón lage de óile channel or mazé uggwá uggwá like diba, ar channel or subscribe gorí rakíba. Sóiyar de fúniyaré beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.